nosweithiau'n hir a hafan hirach, ei chiwiau'n hir a'i chanu'n iach, ei thôn binc a thân yn ei bol. Steddfod yn gorffennol. O fwt gohyll yr Steddfod gen ar baw sy'n meddi'r awen, ei eiriau iau ar hyd ein sgrin yn arafu antics maes bi pob rafin. Am rŵan, dyna'n Steddfod, ac ellan wir i bod ti'n un od. Ond efo pob calon yn hadyn yng Nghaeau Tregaron, mae'r tân a'r twrwn blaguro fel y buodd a'r genedl i gyd yn un. Mewn Steddfod wahanol, ond eto yr un.